Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ҳдырраҭара аефир аҿы иҟоуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит даҽазныкгьы иҳахәаԥшуа зегьы. Ҳҭалеит ашықәс ҿыц, агәыӷра ҿыцқәа здаҳҳәало 2018 шықәса. Аха иара алагамҭа ҭынчымхеит ҳтәыла ауааԥсыра рзеиԥш аҳәынҭқарратә ԥсҭазаараҿгьы ааидкыланы. Ирҳәалоит, ашықәс ҿыц ушаԥылаз иухугоит ҳәа, ҳгәыӷуеит ари атрадициа сынтәа амчра цәыӡып ҳәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ауаажәлар рҿы ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиааит 2012 шықәсазы Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбамҭала 20 шықәса зықәҵаны иҭакыз Георги Лукава Қырҭтәылаҟа ирхынҳәра. Ажьырныҳәамза раԥхьатәи арыцхәқәа рзы ари азҵаара еиҳагьы амҽхак арҭбааит. Ахҭысқәа рымҩаԥысшьа шәгәалаҳаршәоит анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ақырҭуа террорист Георги Лукава декабр 25, 2014 шықәсазы иԥсахра ҟалашьа амамызт ҳәа зызԥхьаӡоз ауаажәлар рхаҭарнакцәа Аԥсны Ахада Иусбарҭаҿы аԥхьа еизеит ажьырныҳәа 3 рзы. Ирҭахын ас еиԥш аӡбамҭа ззидикылаз атәы реилиркаарц атәыла ахада. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы Даур Аршба еизаз рахь рызҵаарақәа рҭак рыҟаҵаразы днеит. Уи аҽныҵәҟьа ауаажәларратә еиҿкаара «Амцахара» Аԥсны Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа рахь иҟарҵеит аԥхьара, азакәан инақәыршәаны аус еилыргара рнапы адыркырц, имҩаԥыргарц изамҭанытәым аилатәара атеррорист ихақәиҭтәра азакәан шьаҭамызу иамамзу аилкааразы. Георги Лукава Қырҭтәылаҟа ирхынҳәра азҵаара инҭкааны аилыргаразы уи аҽныҵәҟьа иаԥҵан быжьҩык адепутатцәа злахәхаз акомиссиа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Илиа Гәыниа, Валери Агрба, Дмитри Дбар, Алхас Џьынџьал, Асҭамыр Логәуа, Инал Ҭарба. Акомиссиа анапхгара азҭаз Рауль Лолуа изныкымкәа еизаз ауааԥсыра рахь дцәырҵит, иҳәеит азҵаара аҭҵаара ишаҿу атәы. Акомиссиа аусура анаҩсцәажәарақәа рахь иааԥхьан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рзы ԥасатәи уажәтәи аминистрцәа, Аԥсны ашәарҭадара амаҵзура аиҳабы, апрокуратура иреиҳаӡоу аӡбамҭа аӡбаҩ ҳәа. Жәлар Реизараҿы акомиссиа аусура еиԥмырҟьаӡакәа ицон, уи аамҭазы адәахьы ауааԥсыра еизаны ишгылац игылан. Изаамҭанытәым Жәлар Реизара аилатәараҿы Жәлар рыбжьара агәынамӡара цәырызгаз ацәгьауаҩы ихақәиҭтәразы аӡбамҭа адкылара дазааҭгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара изгәеиҭеит Аконституциа анормақәа ишрықәшәо ҷыдала иҟаиҵаз аӡбамҭа. Иазгәаҭан уи ишалыршахаз Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа гәҭынчымра изцәырнагеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибиловгьы, еиуеиԥшым амассаинформациатә хархәагақәа рҿгьы ахҳәаа ҟаҵан ари аҭагылазаашьа. Еиҿкааз акомиссиа хымш рыҩныҵҟа имҩаԥнагоз аҭҵаарақәа ирылҵшәахеит ажьырныҳәа 5 аҽны ахәылбыҽха еизаз ауааԥсыра ирылаҳәаз аӡбамҭа. Первое. Созвать 5 января 18-го года внеочередную сессию Народного собрания Парламента Республики Абхазия. Второе. Народному собранию Парламента Республики Абхазия утвердить заключение комиссии. Народному собранию Парламент Республики Абхазия в соответствии с Конституционным законом Республики Абхазия о судебной власти представить Президенту Республики Абхазия кандидатуру члена Конституционного суда и сформировать полный состав Конституционного суда для реализации его полномочий. Четвёртое. Передать в Конституционный суд материалы комиссии по изучению правомерности конституционного полномочия Президента Республики Абхазия по осуществлению помилования. Комиссия в кратчайшие сроки представить в Народное собрание Парламента Республики Абхазия изменения в законодательство, ограничивающее помилование в отношении лиц, совершивших особо тяжкие преступления на территории Республики Абхазия. И шестое. Предложить Президенту Республики Абхазия до рассмотрения вопроса Конституционным судом Республики Абхазия отстранить главу администрации Президента Республики Абхазия от занимаемой должности. Принято практически единогласно. Жәлар Реизараҿы ирыдыркылаз аӡбамҭа Аԥсны Ахада ақәныҟәара аҽазыхиоу иреиҳаӡоу Аконституциатә ӡбамҭа еиҳаб ҿыц идыргало акандидатура ахәаԥшра мап шацәимкуа ҳәа Аԥсны Ахадара апресс-маҵзура алаҳәара ҟанаҵеит. Иара убас атәыла ахада дақәшаҳаҭхеит ацәгьаура хьанҭақәа ҟазҵахьоу ашьауӷа рхыхра иадҳәалоу азакәан аԥсахрақәа алагалазарц. Асида Малеиԥҳа, алкаақәа рзы. 2017 шықәса ԥхынҷкәын 25 рзы Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы Аԥснынтәи Қырҭтәылаҟа дрыҭан Георги Лукава. Ари акциа Аахыҵ Уаԥстәыла анапхгара иҟарҵаз аҳәарала излагаз абаандаҩцәа реиҭныԥсахлара апроцесс иахәҭакын. 2008 шықәсазтәи ахҭысқәа ирыхҟьаны ақырҭуа архәҭақәа Аахыҵ Уаԥстәыла ианақәла, икны иргеит ареспублика ауааԥсыра. Анаҩс урҭ Қырҭтәыла рус ӡбаны акыр шықәса аҭакра рықәҵан. Иҟан зыԥсы ахьынӡаҭоу аҭакра зқәызгьы. Аԥсуеи ауаԥси ақырҭуеи ганқәа рыбжьара абаандаҩцәа реиҭныԥсахларазы аиқәшаҳаҭра нагӡан. Абас азгәаҭоуп Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Убри аан агәынамӡара аазырԥшуаз ажәлар ражәақәа рыла, аиҭныԥсахлара апроцесс агхақәа аман инагӡан. Закәанла иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәагьы аҭыԥ рымамызт. Иҟазма азакәан аилагарақәа? Иарбанқәоу дара? Насгьы изыхҟьеи? Ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, азиндырҩы Гиви Габниа. Уажәы ателехәаԥшцәа иаҳзыӡырҩуа ԥыҭҩык ргәы иаанагар ҟалоит, усгьы аҳәынҭқарра аҟны аус иуеит, усгьы иара аҳәынҭқарра аинтересқәа ихьчоит, еилкаауп, аҳәынҭқарра аҟны аус зуа зегь раԥхьаӡа акәны аҳәынҭқарра аинтерес ихьчароуп, дадгылароуп. Уа дымгылозар, аус умуроуп аҳәынҭқарра аҟны. Хшыҩла, хдыррала уадгыланоуп аус шууша. Ус уи, нас, раԥхьаӡа. Аҩбатәи, иахьатәи аамҭазы еиуеиԥшым аимак аныҟоу, са исҳәахьеит уаанӡа, иҟоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа еиуеиԥшым, урҭ ирҳәароуп дара ражәа. Иахьатәи аамҭазы азакәан ахылаԥшра ҟазҵо ҳара иҳамоуп апрокуратура, иреиҳау апрокуратура. Ижәдыруеит, аинформациатә хархәагақәа рҟны иаҳбахьеит, иаҳшәырбахьеит иреиҳау апрокуратура ирҳәаз уи аганахьала. Ара азакәан ишаҳәо ала дықәныҟәеит атәыла ахада ҳәа, убыс ауп ишаҳәо апрокуратура. Аха даҽа ганкахьала иҟоуп убри аҩыза азин, адепутатцәа рыҩныҵҟа иаԥырҵар ҟалоит, нас агәрамгара аныҟоу, иаԥырҵар ҟалоит акомиссиа, дара иҭырҵаар ҟалоит абри азҵаара. Убри акомиссиа, нас, иара азакәан ишаҳәо ала, акомиссиа аԥҵан адепутатцәа рыҩныҵҟа, акомиссиагьы абри азҵаара ҭҵааны, адепутатцәа ирыдыргалеит дара ргәаанагара. Адепутатцәа рхаҭа, нас, қәҵарак рыдыркылеит, уи ақәҵарагьы иаҳдыруеит, уаажәлар ирдыруеит, иҟаҵатәу иахьатәи аамҭазы иҟалаз азҵаара аҭак аҵыхәанӡа аҟаҵара азын иҟаҵатәу ҳәа. Убриоуп ашьаҿа, азинтә шьаҿа ҳәа. Азин шьаҿа. Ус, нас, азиндырҩы иаҳасаб ала, сара, нас, уаанӡагьы исҳәахьеит, иахьагьы исҳәоит, иара зегь раасҭа ихадоу азакәан иҳамоу уи аконституциоуп. Уи даҽакы узҳәаӡом, аконституциа иара ишаҳәо ала уазныҟәароуп. Аконституциа иамоуп убри аҩыза ахәҭақәа, азинқәа анунаҭо, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, уажәы аҳәынҭқарра анапхгаҩ иоума, иара адепутатцәа роума, иҟоуп убри аҩыза алшарақәа, ишиашоу ицо алшара. Ма закәан, даҽа закәанк иаԥнаҵаз аԥҟарақәа рыла алшара анагӡара, ус иауп. Абри азҵаараҟны иара аконституциа иаҳәоит, ишиашоу иҟоу алшароуп ҳәа иануп. Иара ус иануп. Уажәы ишиашоу иҟоуп алшара, аха ани акомиссиа алахәылацәа ирҳәеит, усгьы иҟан иара еиуеиԥшым апроцедурақәа аан, уа ахыԥара ҟаҳҵама, иҟаҳамҵама, уи иара ишыҟалаз, уи ушьҭа аконституциа ӡбарҭа, дара роуп аҭак ҟазҵаша. Аиаша уажәы исҳәоит, избанзар, уажәы са сгәаанагара сҳәахьеит, ишиашоу иҟоу алшара ихы иаирхәеит атәыла ахада. Иара имацара иоума, егьырҭ, иаҳҳәап, адепутатцәагьы рхы иадырхәар ауеит ишиашоу иҟоу алшара. Иара егьырҭ азҵаарақәа рҟныгьы иара ихы иаирхәар ҟалоит убри аҩыза ишиашоу иҟоу алшара. Ҿырԥштәыс иаагозар, уажәы иара иманшәаламзар ҟалап аҿырԥштәы, аха еиуеиԥшым азҵаара атәылауаҩра азҵаарагьы. Иара аконституциа иануп, атәылауаҩра азҵаара иара илшоит ааҵра, аха азакәан ишаҳәо ала. Ус иануп иара, иара хәҭаҷк аҟны иануп убыс. Егьырҭ азҵаарақәагьы усоуп, иаҳҳәап, уажәы ахадацәа, араионтә хадацәа дара ркандидатурақәа анеиго, аха уи инеигар алшоит азакәан ишаҳәо ала. Ус анакәха, ишиашоу иара амч амаӡам. Аха закәанла, азакәан хазы, аратәи аус аҟны иара иануп ишиашоу имоуп алшара уҩыза ҳәа. Уи убриоуп аимак иҟалаз уажәы, аха уи уажәы ӡбашьас иамоу адепутатцәа ирыдыркылаз ақәҵара, уа иануп, хәҭаҷк акәӡам иамоу, еиуеиԥшым ахәҭақәа амоуп иҟаҵатәу ари азҵаараҟны. Избанзар, гәаанагара уаҩыза ыҟоуп абри азҵаараҟны, хәыҷӡак ҳаргьы иҳамаӡам, ма иаҭахуп ҳәа ргәы иаанагоит, закәанла абри аизыҟазаашьақәа, абри аизыҟазаашьа, абри аус аҟны иҟалаз аизыҟазаашьақәа закәанла иаԥҵатәуп ҳәа. Иаҳҳәап, абри гәыҳалалра иҟаиҵо атәыла ахада нас ишыҟоу, ма азакәан аҟны хазы иарбазароуп, абри абас ҟаиҵар акәын, абас ҟаиҵар акәын, абас ҟаиҵар акәын. Аиаша уҳәозар, аконституциа иреиҳау закәануп, нас аконституциатә закәан неиуеит иашьҭагыланы, нас азакәан неиуеит. Агәаанагара ус змоу, урҭгьы ирымоуп ари аҩыза азин, агәаанагара, адепутатцәа ишырыӡбо убыс иҟарҵо. Иаҭахызар уҩыза лагалақәа, аԥсахрақәа азин рымоуп, алшарагьы рымоуп уҩыза ҟарҵарц. Атәыла ахадагьы ижәбон усгьы апресс-маҵурагьы иаҳәаз. Атәыла ахадагьы дақәшаҳаҭуп абри азҵаараҟны лагалақәа ыҟазар. Иаҳа имариахоуп убысҟан абри азҵаараҟны ақәҵарақәа удукылар. Ашьауӷа ахыхра, анажьра ҳәа аԥсшәахь еиҭарго ажәа помилование ҳазҭалаз ашықәс иаҳзаҟәымҭхауа иадаҳҳәалеит. Иара ала ҳалагеит ҳашықәс, макьанагьы алыҵшәа зеиԥшрахо дырым. Аха абра ицәырҵуеит азҵаара. Иахьа уажәраанӡа ас еиԥш апроцессқәа аҭыԥ рымазҭгьы, ацәажәарақәа шԥархылымҿиаауаз ҳәа. Ишԥамҩасуаз иахьа уажәраанӡа аԥсахрақәа? Амнистиа ҳәа изҿу ари ацәгьоуцәа ирацәаны абри аҭакрақәа змам иҳараӡак убрахь иаҵанакуеит. Аха зынӡаск ани есымша иҭакны иҟоу, ма ахыԥхьаӡара дуны иҟоу, убри ахьӡ рҵоит помилование ҳәа. Убри аус аҟны, адунеи аҟны убри аҩыза аԥышәара ауп, атәыла ахада убри аҩыза ҟаиҵо. Егьи азҵаара, амнистиа ҳәа, уи аӡбаҩцәа иҟарҵо. Иҟоуп уҩыза шьаҿақәа ҳара аԥсахрақәа анааҳҵоз. Аха уи есымша ԥсахраӡам иҟоу. Уҩыза ашьаҿақәа атәыла ахада ианааиҵо, уи еиҳараӡак, аиашазы, еиҳараӡак, ҭынч нхараҟны, уи аҩныҵҟатәи агәыҳалалроуп. Иаҳҳәап, уажәы иара ихаҭа, ма иҭаацәа, ма абас аҳәара ҟаҵаны ҳшәыҳәоит, иауазар, даужәыжьома, убҩыза ашәҟәқәа рыҩуеит, уи изыҟоуп амеханизм. Абри аԥсахрақәа аныҟаз, ҳара иахьа уажәраанӡа иҟаӡамызт иарбанзаалак комиссиа, абри аԥсахра азын акомиссиа иаӡбаны иҟанаҵеит ҳәа. Уи изыҟаӡам ԥышәа, иҳамаӡам, қьаадлагьы џьаргьы иузбаӡом. Аха аҩныҵҟа иаанхо ҳа ҳҟны, аха убри аҩыза агәыразра, агәыҳалалра ҟаҵара азын уҩыза иҳамоуп ҳара аҿырԥштәқәа. Иҟоуп. Уҩыза аҩныҵҟатәи нас ацәгьоуцәа, аҩныҵҟа ацәгьа руит, аха убыс акомиссиа иахыжьны, акомиссиагьы убри аҩыза абжьгара ҟаҵаны, атәыла ахада иара иқәҵарала аҩныҵҟатәи ацәгьауаҩы, иаҳҳәап, уажәы, даурыжьуеит. Изаамҭанытәи ахьӡуп, иара изаамҭанытәи даурыжьуеит. Уи зегьы ауп. Аха исҳәеит уажәраанӡа, ари ишатәуп. Раԥхьаӡа ани аԥсахразын ицо, ма аҩныҵҟа иаанхо, аԥсахразын ицақәо рҟны уи абри иҟалақәаз ирацәаны, уи ирацәаны даараӡа рхыԥхьаӡара маҷым иара шаҟа аԥсахрақәа ҟаҳҵахьоу, ҳара 1993 шықәса инаркны, ҳара ҳҳәынҭқарра ашьаиааира анаҳга ашьҭахь, шаҟа аԥсахрақәа иҟаҳҵақәаз рыҩныҵҟа хыԥхьаӡара маҷӡам. Нас имаҷӡам, уажәы 100 сҳәаӡом, аха усгьы 10 инаркны, усгьы 10-ма еиҳаныгьы иҟоуп уҩыза. Аха абри атәыла ахада иҩныҵҟа иаԥҵаны, уаанӡа ирымазгьы, уажәгьы иҟоугьы, убри аҩыза акомиссиа ҳәа ҳазҵу, урҭ уахь азҵаара уи неиӡом. Иахьатәи аамҭазы атәыла ахада ақәҵара идикылеит, ақәҵара ишахәҭоу, иара аконституциа ишҳәо ақәҵара идкыланы, нас ақәҵара иара ахаҭа асиа инаганы изыхәҭоу аусбарҭақәа ирыҭаны, убысоуп ишыҟалаз иара ихақәиҭтәра, нас абри аԥсахра шыҟалаз. Уаанӡа ирҳәақәоит, иара ақәҵарақәа инеиӡомызт иара аусбарҭаҟны, ҭеллома, ус ираҳәанома, уи ирҳәоит ус. Аха са уи сахааным, исыздырам, иахьатәи аамҭазы иҟалаз ауп са исҳәо, ақәҵара қьаадла еибакны ишахәҭоу, инаганы ишахәҭоу ирыҭаны, аусбарҭақәа ирыҭан, уи амилициоума, уи нас ашәарҭаратә ҟәшоума ирыҭаны, дара рус нас инарыгӡон. Гиви Габниа иажәақәа рыла, ҳтәыла аҩныҵҟа лассы-лассы ицәырҵуа аҭагылазаашьақәа реиҳарак дзыхҟьо акызаҵәык ауп. Ҳарҭ агәрагара ҳцәыӡит. Агәра ҳгаӡом иахьатәи аамҭазы, дарбанзаалак ачынуаҩы иҟаиҵо игәра ҳгаӡом. Атәыла ахада иоума, адепутатцәа роума, уи иашаӡам. Са исымҳәеит зегьы-зегьы убыс ҳауп ҳәа, аха убыс иҟоуп, нас, имаҷӡам ауаа агәра зымго. Избан, уи даҽа зҵааракоуп, аха иахьатәи аамҭазы ус иауӡом анхара. Ҳа ҳанхогьы баша, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра аҟны акәӡам изысҳәо, нас, баша анхара, анҵыра, усгьы акы агәра ааҳгоит, ус ами? Акы ҳазхәыцуеит, анцәа иоума, значит, аԥсабароума, аиҳабы иҵыб иоума, уи акы ҳазымхәыцуа, арагьы агәрага, ара ҳцәыӡуа ҳалагеит. Уи иашаӡам. Убри азын, иахьатәи аамҭазы, атәыла ахада еиқәҵарақәа идикылозар, ҳарҭ аҳәынҭқарраҟны далҳамхи, убри азын агәрагьы ҳгароуп, убри аҳәынҭқарра иамоуп убри аҩыза асистема, иара аиакәым ҟаимҵарц азын ахылаԥшрагьы ҟазҵо. Уи зегьы амоуп. Ишԥаам? Апрокуратура, иреиҳау апрокуратура ҳамоуп, иреиҳау аӡбарҭа ҳамоуп, адепутатцәа ыҟоуп, еиуеиԥшым аусқәа, иуҵәахыша аус, ари узааӡаӡом, акгьы узыҵәахӡом, ари аҩыза аусқәа узыҵәахӡом. Избанзар, зехьынџьара ма ақәҵара аҭахуп, шьаҿа аҭахуп, уск аҭахуп, убри азын алшарақәа ауп убри аҩыза ҳазегьы ҳусқәа ҳахылаԥшларц. Досу егьи иус дахәаԥшырц. Ну, ирҳәо зны-зынла иацклаԥшырц, аха усгьы абри ахылаԥшра ҟарҵарц. Убри азын абри агәрагарагьы ҳамазароуп ҳазегьы. Сара избеит уи аҽныгьы, ауаа ԥыҭҩык агәра ргаӡом, иара адепутатцәагьы рыгәра ргаӡом. Арахь адепутатцәа ҳазегьы иалаҳхит, адепутатцәа зегьы еиԥшӡам. Уажәы иаҳҳәар, адепутатцәа зегьы аӡәы идгылоит ҳәа, уигьы иашаӡам. Уигьы егьыбзиоуп, избанзар, ргәаанагарақәа еиԥшӡам, еиуеиԥшым аус аҟны дара ргәаанагара еиқәымшәозаргьы, усгьы инеиуеит азеиԥш гәаанагарахь. Убри азын исҭахуп убыс, Аконституциа аԥсахра, уи есымша аԥсахрагьы иуадаҩуп иара, иҳамоуп убри аҩыза ахьчаратә амеханизм, аха есымша аԥсахрагьы иабаҭаху, аха раԥхьаӡа ҳазхәыцроуп ҳара иҟоу аҟны ҳашнеиуа, иҟоу аҟны ҳашазыӡырҩуа аҭакԥхықәра иҳамоуп. Аиеи, уаанӡагьы исҳәон, иҟазар акәхап, гәаанагара уҩыза уажәы иҟалеит, еиуеиԥшым аизыҟазаашьа аҟны иҳазхом закәанлатәи абри аиҿкаара, закәанлатәи. Иаҭахызар иҟоуп, иаҭахызар иахьа ишиашоу иҟоу алшара, атәыла ахада итәы алшара ишиашоу иаҳзырбо, иаҳҳәап, абри аус аҟны, абри агәыҳалалратә ус аҟны ианаҳҵар ауеит убри илшоит аҟаҵара, аха азакәан ишаҳәо ала иацаҳҵар ауеит. Нас хазы закәаноума, закәанк ҭҵааны ианаҳҵоит, абас, абас имҩаԥигароуп, ишьаҿақәа еиԥшымзароуп, иаҳҳәап, уажәы ииԥсахуа иоума, аҩныҵҟа иаанхома, насгьы ианырҵар ауеит азакәан аҟны адепутатцәа, иҟоуп убри аҩыза ацәгьоуцәа, зынӡа иумԥсахыр ҟалаӡом, зынӡа агәыҳалалра арахь инаугаӡом ҳәа. Убри азын уи зегьы аусура, иахьатәи аамҭазы иара адепутатцәа апарламент ирыдыркылаз ақәҵараҟны уи зегьы ануп. Хәҭаҷк аҟны ианырҵеит, убра иаҭахуп алагалақәа, аԥсахрақәа, ҳалагоит аҟаҵара ҳәа. Аиеи, нас, абас хҭысны иҟалеит, нас иалагеит ари аҩыза аԥсахрақәа. Уи иаҳәаӡом ҳарҭ зегьы абри ҳара цасҳәа иҟаҳҵеит ҳәа. Мамоу, иара аԥышәа иаҳнарбоит убыс. Ауадаҩра ахьыҟалаз, нас иҟалеит ауадаҩра, аимак ҟалеит, ирласны аӡбарагьы ҳалагоит. Убыс иҟалоит иахьатәи аамҭазы, убыс иҟалеит, избанзар, еиуеиԥшым аусқәа ауп, шаҟа аҭахуи даҽа уск аҟаҵара. Ари мацароума, шаҟа ыҟоу аҳәынҭқарра аҟны аус аҟаҵара. Ишакәзаалакгьы, ари ԥышәак иаҳзаҩызахеит. Ԥышәак иаҩызахеит, ааи, убри аԥышәагьы ҳалҵуеит, сара сгәы иаанагоит, уаанӡагьы исҳәон, ҳахдырра аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәа, сгәы иаанагоит, игәаарым, аха аԥсуаа ҳаҩныҵҟа убыс иауп. Ари ҳанаҿагыло, иара ҳәааҟны ҳахдырра убысҟан иара иаҳнарбоит, ҳааннакылоит, убригьы сара дҭабуп ҳәа зегьы ирасҳәоит. Аимак аҟны, аимак аныҟоугьы зегьы ирасҳәоит ҭабуп, избанзар, ирдыруеит иахьаанкыло, ианаанкылаша зегьы ирдыруеит. Убриоуп ҳаргьы ҳаазго иахьа уажәраанӡагьы. Уажәшьҭа сгәы иаанагоит, ҳазегьы ҳамчқәа еилаҵаны ҳазнеироуп, еиуеиԥшым абри аҩыза ауадаҩрақәа ҟамларц азын ҳшьаҿақәа. Ажәытәӡа Римтәи аҭоурыхҭҵааҩ Тит Леви иҳәахьан, зегьы еицырзеиԥшны ргәы иақәшәо закәанк аҩышьа зыҟалом ҳәа. Иара иадгыло шыҟало еиԥш, иагу иабзоу збарҭахогьы рацәаҩхоит. Хыхь зыӡбахә ҳамаз атема ҳазыхынҳәуазар, иахьа ҳара ҳзы ихадоу акы заҵәык ауп. Ҳҳәынҭқарра аинтересқәа зыхьчо азакәанқәа раԥҵареи, хьаҳәа-ԥаҳәада урҭ рықәныҟәареи. Ианаҳзыманшәало акәымкәа, есымша. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Арҭ амшқәа рзы аԥсуа ҭаацәара цыԥхьаӡа иазгәарҭоит аныҳәа ԥшьа, ажьырныҳәа. Ҳҳәынҭқарраҿы иара ныҳәатә мшны иҟалеижьҭеи уамак мҵуазаргьы, ҳмилаҭ азы иара аҵак ду амоуп. Ҳабдуцәеи урҭ рабдуцәеи наџьнатә аахыс зегьы иреиҳау ныҳәаны ирымазгьы иароуп. Иабантәаауа ажьырныҳәа аҭоурых, насгьы иара иацу ақьабзқәа ртәы афольклорист, аетнолог Цира Габниаԥҳа лыҿцәажәараҿы. Аныҳәа ахьӡқәа ҷыдақәа ыҟоуп, хымԥада, иаҳҳәап, Генко, Џьанашьа рынҵамҭақәа рҿоума, аиԥшымзаарақәагьы иаҳҳәап, Хьычхәама, Хьычхәама, ажьырныҳәа, иахьа ажьырныҳәа ҳәа ишахьӡу жәдыруеит. Ахьӡқәа хәыҷык абас ицакны иҟазаргьы, ахыҵхырҭа акоуп. Хәыҷык аҭоурых ҳҳәозар, ари хымԥада иара иадҳәалоуп аԥсуаа рҭоурых, зегь раԥхьа иргыланы иаҳҳәап, аԥсуа адгьылҵакыраҿы, Аԥсны адгьылҵакыраҿы аихаҿиара иадҳәалоуп, жәаҳәарада. Уи аҵарауаа, иаҳҳәап, Олег Хәыта-иԥа Бӷажәба иеиԥш иҟоу иадырҳәалоит, иаҳҳәап, 9000-тәи ашәышықәса ҳара ҳера ҟалаанӡа. Убысҟан, иаҳҳәап, Ҟәланырхәа ақыҭан, Гәдоуҭа араион, убра иҟоу аԥсыжрақәа рҿы ааԥшрақәа иҟарҵаз убри ишьақәдырӷәӷәеит, убри аҟнытә иаҳа абри арыцхә иашоуп ҳәа изыԥхьаӡо. Избан аиха, иаҳҳәап, избан акәзар иара аныҳәа ахаҭа, иаҳҳәап, зегь раԥхьагьы ирку аныҳәаҿа, аныҳәара иԥшьоу изкуп, иаҳҳәап, аихаума, иара убри еиԥш иҟоу иҵегь аусқәа ирыдҳәалоу шьашәы. Шьашәы иныҳәаҿа алоуп иара зегьы ахацыркхо, зылыԥха ҳаура, шьашәы, шьашә ду ҳәа абас аныҳәаҿа иалагоит, избан акәзар шьашәы ари аԥсуаа ртрадициатә культураҿы данцәахә дуӡӡаны ихәаԥшуеит, насгьы абри аихаҿиара анхашәачашәаҿы убри иара анцәахәыс иамоу иоуп ҳәа иазыԥхьаӡо. Аха уи хәыҷык иҵегьы инҭуҵаалакгьы, иубоит иҵегьы ишҵаулоу. Иаҳҳәап, шьашәы афольклор аҿоума, еиуеиԥшым аҭоурыхтә ҳәамҭақәа рҿоума, уи даарыԥшуп абри ажәлари, ажәлар зегьы изымҵаныҳәоз анцәахә дук иакәны. Уи дидҳәалоуп, хымԥада, аинаржьи иареи идҳәалоуп. Зегь раасҭа ихадароу аныҳәара мҩаԥыргоит иара ажьира аҩнуҵҟа. Ажьира дахагылан ажьи. Ажьи аԥсуа традициатә культураҿы дыҟан ианакәызаалакгьы зегь раасҭа пату змаз ажәлар рыҩнуҵаҟа, иаҳҳәап, азанааҭқәа еиуеиԥшым рнапы рызлакыз ауаа рыҩнуҵаҟа иара зегь раасҭа ҳаҭыр иман. Избан акәзар, инапы иҵыҵуаз амаругақәа зегьы рыдҳәалан анхашәачашәа, еиуеиԥшым абџьар хкқәа рыҟаҵара, анхашәачашәа, анхара уи абзазара иадҳәалан, абџьар уи ахыхьчара иадҳәалан. Убри аҟнытәи уигьы, иауҳәозар, еиуеиԥшым асоциалтә еизыҟазаашьақәа апериодқәа раан даараӡа зхы иақәиҭыз уаҩын, уи аӡәгьы дидҳәалаӡамызт. Аамҭа хәыҷык анцалакгьы, анҭ ажәлари иара убри ажьирагьы, уи иара иԥшьоу ҭыԥны иҟалоит. Ажьирагьы, иара ажьигьы убыс иҟалоит, абри иара зегь аҿиара, ихаҿиара зегьы абри апериод азы ҳас иамаз, иаҳҳәап, ихылаԥшуаз шьашәи ажәлари еидызҳәало иакәны. Ажьырныҳәа иамоуп еиуеиԥшым ахьӡқәагьы, убарҭ иреиуоуп аӡын ныҳәара. Араҟа иазгәаҭатәуп иара наугӡаанӡа ишыҟаз иазԥхьагәаҭаз ақьабзқәагьы. Традициала абри аӡын ныҳәара ҳәагьы ахьӡуп иара. Убри ҟалап иара зегь раасҭа ижәытәӡоу акәзаргьы. Ажьираҿы иныҳәон, уи иаразнак иахьӡымхаргьы ҟалон. Ажьираҿы иныҳәоит, аха аӡын ныҳәара зырҳәо, абри аныҳәарақәа зегьы аԥсуаа ркалендар, ажәлар ркалендар иадҳәалоуп. Убри аҟнытәи абри ашықәс аҽеихшамҭақәа ирықәшәароуп. Убри азоуп иара, иаҳҳәап, ажьырныҳәа 13-гьы изақәшәо. Аха абраҟа иҳәатәу убри аԥхьа имҩаԥыргар акәын, ижәдыруеит, аԥсуаа рҿы иҟоуп ажәаԥҟа, аԥхын ныҳәара ҟамҵакәа аӡын ныҳәара узыҟаҵаӡом ҳәа. Убри аԥхьа, иара убри аҽны, аԥхын иҭабуп убзиарақәа зегьы рзыҳәан аԥхын азы ирҳәар акәын. Убри аҩыза аныҳәара мҩаԥганы, аӡын ныҳәара шҟа исар акәын. Убри мҩаԥызго ыҟоуп иахьа. Издыруеит аҭаацәарақәагьы, аха ҳара иҳазҳәаӡом уи иахьа зынӡа хабалак иҟоуп ҳәа. Амала ашьаҭақәа ыҟоуп анцәа иџьшьаны, убри аԥхынныҳәара ҟаҵаны, абри ажьырныҳәаҿ еиԥш ацәашьқәа былны, убри ҟаҵаны, нас амра, уигьы амра анылҭашәо иҟарҵоит, амза гылаанӡа амала. Амра анылҭашәо, амза гылаанӡа. убри аамҭазы иҟаҵаны, нас ажьырныҳәа ашҟа ицоит. Иара ажьырныҳәатәы ҳҳәозар, араҟагьы иеиуеиԥшым аетапқәа рыла аихшара ыҟоуп. Актәи аетап ахь иаҵанакуеит аныҳәа аҽазыҟаҵара. Аҽазыҟаҵара зегь раԥхьа, иаҳҳәап, абри аԥсаҭатәқәа ҟарымҵои, нас иҭабуп ҳәа ашьашәы иарҳәаразы анцәа ду, шьашәы нас анцәа ду иеиҳәоит, зегь иреиҳау, абас аԥсуаа иҭабуп ҳәа шҳарҳәо, ишаҳхаҵгыло, дареи ҳареи еилибакаара шҳамоу ҳәа, анцәа ду ишҟа ишьҭырц азыҳәаны, убыс иҟаҵатәуп ақьабз ахрыцқьара, аҽрыцқьара ақьабз ҳәа иҟоуп. Иаҳҳәап, иршьран иҟоу аԥсаҭатәқәа, ну, аԥсаатәқәагьы, иаҳҳәап, нас абжьтәагьы, уи хьақәлазароуп, убри ицқьазароуп, убырҭ ҩымчыбжьа шыбжьоу, ишԥасҳәари, иԥхьаркуеит, адәы иқәырҵаӡом, избанзар, ицқьахароуп азыҳәаны, рыфатәгьы иацклаԥшны, ачыӷь иадҳәалоу аџьықәреи аума, даҽа чыӷьак акәзаргьы, ицқьаны убыс крыҿаҵаны иазыҟарҵоит. Уи акы, актәи етап. Аҩбатәи дара аҭаацәарагьы абраҟа иҳәатәуп, хымԥада, иара раԥхьанатә ишыҟаз, ишԥашәасҳәари, абиԥарақәа зегьы рҽеидкыланы. Иҟалап, иара зны зегьы ицыҟарҵозҭгьы, иаҳҳәап, иааизааигәаны инхоз зегьы. Ус ҩызагьы агәаанагара ыҟоуп. Аха иахьа убырҭ зегьы иаҳцәыӡны, иахьа уи ҭаацәаратә ныҳәараны иҟоуп. Убригьы иазгәаҭатәуп. Ауаагьы рҽазыҟарҵароуп, уаҵәы акәзар иахьа, уаха, зегьы рцәеи ржьи ицқьаны, уи нас аԥсуа хрыцқьара еснагь ирымоуп, иԥшьоу усуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, аха зегь акоуп ҿыцла, уи акәым, сара саныхәыҷызгьы сгәалашәоит, убри ранацәа ирзаархәар акәын, ҿыц ахәыҷқәа зегьы еиларҳәон, амаҭәа ҿыцқәа рзырӡахон, избанзар ари ԥсҭазаара ҿыцуп, да? Ари календартә циклк нҵәоит, ииасуеит егьи аамҭа ҿыц ашҟа, убри азыҳәаны аира аԥсра реиԥш иадҳәалоуп абригь, ари ҿыц ииран, избанзар ҿыц ԥсҭазаароуп. Зегь раасҭа ихадароу ҳәа аҳәара цәгьоуп, аха ус егьа иҟазаргьы, зегь раасҭа ихадароуп хымԥада иара аныҳәара. Жәытәнатә аахыс аныҳәара амҩаԥгара иаман ахатә знеишьақәа, ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа, ақьабзқәа. Аха идыру усуп ҭаацәарацыԥхьаӡа аныҳәара рхатә ҵасқәа рыла ишымҩаԥырго. Анаҩстәи анҵамҭа зызку Лыхны ақыҭан инхо Бганаа рҭаацәараҿы ажьырныҳәа шымҩаԥырго еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Лыхны ақыҭа инхо Анатоли Бганба иҭаацәаразы ажьырныҳәа ашықәс аҩныҵҟа ихадоу ныҳәоуп. Ари аҽны иара иҩнаҭаҿы еилыхароуп. Иԥшәма ԥҳәыс, ихәыҷқәа, имоҭацәа, иҭацацәа, зегь уск-уск ирҿуп. Ахәышҭаараҿы амца шьыжьнаҵы еиқәырҵеит, акәац ажәра иалагахьеит. Аԥшәма ԥҳәыс лҭацацәеи лареи еицхырааны арбаӷьқәа дрыцқьеит, анаҩс агәи агәаҵәеи ажәра рҽазыркуеит. Ари агәи агәаҵәеи аҵәынҵәлаӷьи абарҭ имҩашьарац азыҳәаны абас илаҳәаны иҿаҳҳәоит. Абас иҵысма? Дальше? Ага, абри иҿаҳҳәоит. Абас иҿаҳҳәоит зегьы-зегь хазы-хазы. Саҿасуазшәа ҟасҵап. Агәаҵәеи аҵәынҵәлаӷьи 12. 12 рбаӷь ҳшьуеит, зегьы-зегьы рыцыԥхьаӡа, ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа 12 ҳшьуеит. Уажәшьҭа ари иҭаҵаны ижәуеит, ус? Абри абыржә ианалгалак, нас инҭаҵаны иаҳжәуеит. Нас акәытқәагьы ацҭаҳҵоит, нас иацаҳжәуеит. Анатоли Бганба хәҩык ахшара драбуп, имоуп 10-ҩык амоҭацәа. Ари аҭаацәаразы ажьырныҳәа зегь реиҳа ихадоу, насгьы иԥшьоу ныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Хазы инхо ахәыҷқәа раб иҩнаҭаҿоуп аныҳәа иахьаԥыло. Есышықәса шьыжьнаҵы зегьы еизаны аишәа архиара иалагоит. Ажьирахь ирго ачашәқәеи акәакәарқәеи рӡуеит. Уи ҟазҵо аԥшәма ԥҳәыс лоуп. Ари аус аҿы длыцхраауеит лмоҭа хәыҷы Алиа. Алиа, аҵеи бнапала? Иааҵала, иааҵала. Шьҭа абас ашәа гәылаҵа. Бсыцхрааи? Иааҵеи? Ушьҭа баскыӡа. Ари иаасҵо уажәы акәакәарқәа. Аацырак акәакәарқәа ааҳҵоит. Нас изласкәаҳаз ашыла хәыҷык асҭеит, аҽышыла. Убас искәаҳаит ахаз ала. Аацырак аасҵоит абас еиҟара-еиҟараны. Шаҟа аацәа шыҟоу, убри аҟара ҟаҳҵоит. Ари ашә аӡы аҵыбрама? Ашә аӡы аҵыбра аҳҭеит. Нас аҵыбра изҭахым доуп, изҭаху доуп, аха нас аԥсуа итәоуп ҳҳәан, убас аҵыбра аҭаны иҟасҵеит. Абра адуховка иҭасыргылоуп, абраҵәҟьа изҵуеит. Аҩнаҭазы ажьира зегь реиҳа иԥшьоу ҭыԥуп, иҷыдоу ахылаԥшра амоуп. Ахыбра аҵаҟа еиԥш ааигәа-сигәа ицқьоуп. Анатоли имоҭацәа ирзеиҭеиҳәоит ишҵасым ажьира ааигәа агәамҵра, насгьы убжьы ҭаганы ацәажәара шыҟамло. Иара иажәақәа рыла, ажьира аԥхьа ишықәнаго ахымҩаԥгашьа данқәыԥшыз аахыс аиҳабацәа иларааӡон. Уажәшьҭа иара ихаданы иԥхьаӡоит ихәыҷқәеи имоҭацәеи ажьира иацу акәамаҵамақәа зегьы рзеиҭаҳәара. Ашықәс ҿыц ҳаԥылоит ҳара иахьа аԥсуа ҵас. Ари аурысқәа ирҳәо Старый Новый год егьи ҳакәымкәа, ари анкьа аахыс ҳабацәа, ҳабдуцәа иныҟәыргоз ҵасуп. Аиҳабы дныҳәоит, ашықәс еиҩшаразы ҳәа иҭаҳцәа иныҳәоит, аԥсуа жәлар дрықәныҳәоит, иахьӡузеи, абзиарақәа рзеиӷьашьоит, абарҭқәа рызегьы даара иныҳәа дуны иҳамоуп, аныҟәгашьа ҳақәшәар, еиӷьу ҳәа даҽа ныҳәак ыҟамшәа абас сгәы иабоит сара. Сара саныхәыҷыз аахыс абри аныҳәара абыржә ҳа ҳшаҿу иаҿын даргьы, нас ҳаҵкьыс ус урҭ еиҳа еиӷьны ирҳәон, иҵегьы ажәабжь бзиақәа аларгылон, иҵегьы, иахьӡузеи, аныҳәаԥхьыӡ бзиақәа рҳәон. Урҭ ирҿаҳҵааз сыманы сааиуеит сара макьана, аха, ну, дара раҟара сахьынӡаҟоу сыздыруам, аха иара аакмыжьӡакәа абри ҳқьабз бзиа иҳамоу абри аагара ҳаҿуп, исхылҵыз идсырҵеит, сара макьана срықәныҳәоит, са сашьҭахьгьы абри ԥхасҭамхошәа абас сгәы иабоит, Анцәа иуазар, аԥсуа жәлар рҿы иԥхасҭамхааит, абри ҳазықәныҳәо ҳхы мацара ҳақәныҳәаӡом. Амш ахәларахь ахы рхоит, иааигәахеит ажьирахь ацара аамҭа, изықәныҳәо афатә хиоуп, ацәашьқәагьы араҟа ирывоуп. Абар, аиҳабы раԥхьа днаргыланы, аҭаацәа ажьирахь рҿынархеит. Суҳәар, ҳԥааимбар ду, иаҳзымдыруа акы ыҟазар ҳаҭоумҵан, егьи абжьара умаҵ ура ҳаҿуп. Еснагь ухәҭы ҳҿашәо, ҳҭаҳцәа еиқәшәаны, абзиарақәа рацәаны иҳаманы Анцәа ду иҟауҵарц суҳәоит. Анцәа ду суҳәоит, ԥааимбар суҳәоит, ҳАԥсны аҭынчра ҟалааит, ҳаԥсуа жәлар Анцәа ду еиқәиршәааит, абзиарақәа рацәаны иҳаманы, ҳанхо, ҳанҵуа, ҳаԥсадгьыл аԥсуа итәны, ҳабызшәа мыӡуа, ҳқьабзқәа мыӡуа, Анцәа ду убас иҟаиҵарц суҳәоит. Улԥха ҳауаат, угәыԥха ҳауаат, иаҳзымдыруа акы ҳаҭамкәа, егьи абжьара ианыҟаҳҵо, иааҟаҳҵо, хәарҭас иҟоу зегьы ҳҭаҳцәа ҳара иҳақәшәо убас Анцәа ду иҟаиҵаат, ԥшӡара, хаара Анцәа иҳаҭәеишьаат, ахәыҷқәа шәныҳәазаат, адуқәа шәныҳәазаат, иҳалшо хәҷы ҳаҿуп, ҳаԥхьа еиӷьны, иҵегь гәалаҟара ҳаманы, иҵегь гәабзиара ҳаманы иҳацым, рацәаны иҳацны ҳааиуа Анцәа ду иҟаиҵаат, ԥааимбар иҟаиҵаат. Абас ихәыҷқәеи имоҭацәеи наиваргыланы Анатоли Бганба ажьырныҳәа даԥылоит. Аԥсуа ҭаацәараҿы ишаԥу еиԥш излаилшо ала аҵасқәа зегьы рныҟәгара даҿуп. Дагьгәыӷуеит, иара иашьҭахь ихәыҷқәеи имоҭацәеи зқьышықәсқәа иргәылсны иаауа аныҳәаԥшьа ишақәнаго инарыгӡалап ҳәа. Сариа Смырԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Ажьырныҳәа аетапқәа ҳаиҭарзыхынҳәып. Аҵыхәтәантәи ахыркәшаратә қьабз иахьӡуп аиҭанеиааира. Иара ажьырныҳәа адырҩаҽны имҩаԥыргоит. Ҳаамҭазы аиҭанеиааира ҟазҵо маҷны иаҳԥылозаргьы, иахьа уажәраанӡа иаазгогьы анцәа иџьшьаны иҳамоуп ҳәа азгәалҭоит аетнолог Цира Габниаԥҳа. Ашьыжь шаанӡа, иаҳҳәап, жьырныҳәа 14 азы, Цуҭа иааилахо убра, зыцхә, зыфатә еилоу, рызегь рҽааибаркны, иаҳҳәап, уи иҟазар ҟалоит 15 ҭӡа, 16 ҭӡа, 20, ну, иреиҳаны изыҟалаӡом нас ацуҭа. Убри иалахәу зегьы рҽааидкылан ахацәа, ҭаацәацыԥхьаӡа аӡәаӡәа, рҽааидкыланы зегь раасҭа ихатәроу, зегь раасҭа зхыҵуа аҭаҳмада иҿы ицоит шьыжьшаанӡа. Убри инеины, убри иқәныҳәароуп, идныҳәалароуп, пату иқәырҵароуп ҳәа иԥхьаӡо. Зегь раасҭагь уброуп иахьынхо. Уаҟа хәба-фба ҵәыца аныҳәаҿа аркыроуп, иаргьы усоуп, хымԥада, игәырӷьаҵәа ирԥылоит, игәыдибакылоит, ԥсуаҵас еихаҵгылоит, ирымоу ачысхә зегьы иқәырҵоит, уаанӡа ижәым акәытқәа ҿыц иржәуеит, зегьы астол аишәа дырхиуеит, Убри нахыс уаантәи иара аҭаҳмадагьы даашьҭыхны, еиҳаб-еиҳабыла уигьы, еиҳаб-еиҳабыла Цуҭа зегьы ирылсуан. Аха уажәшьҭа имаҷны, аныҳәаҿақәагьы маҷхоит, иржәуагьы иаҳа имаҷхо, амра аҭашәара рацәак шагым, зегьы иҭабуп ҳәа раҳәаны, еибаныҳәаны, нас досу рыҩныҟақәа рышҟа ицон. Убри иахьӡуп ақьабз аиҭанеиааира. Убригьы акырӡа зҵазкуа ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵас, ақьабз, абиԥарақәа еимаздо атрадициақәа. Абарҭ роуп иахьа уажәраанӡа ҳахьчаны ҳазмоу, ҳмилаҭ хаҿра шьақәзыргылоу, егьырҭ ҳрыламҩашьо ҳаазго. Егьа еилибамкаара ҟаларгьы ажәлар рыҩныҵҟа, егьа уадаҩра ҳԥыларгьы, есыҽнытәи ҳаԥсҭазаараҿы есымша иаҳгәалашәозароуп, ҳабдуцәеи урҭ рабдуцәеи знысыз амҩа шыуадаҩызгьы рҟәыӷара шеиҳаз, ишаиааиуаз. Шьаҿацыԥхьаӡа ишәаны-изаны ишазнеиуаз иарбан усзаалакгьы анцәа дышрымаз. Илаԥш хаа ҳхызааит еснагь, аныҳәа шәадныҳәалац. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша, иааиуа мҽышанӡа абзиараз.